Atu hi Hakha mipi lamzawhnak ah lamzawh cawlcanghnak ah palek le ralkap nih khan lam an phihkham minung ṭhek in hika in lam an phihkham lengmang caah khan mipi zong nih van ra kho lo ding in hika a ṭhak a tung siangvong ah tihin mino tampi hna nih lam an phih lam an phih hnawh ve hna. I pinlei lansung pawng zong ah lam mino hna nih an phih hna. Hika lei zong mino hna nih lam hika lei zong mino hna nih lam an phih dih. Hika lei zong mino hna nih atu hi Hakha a ṭhak a tung siang an chak si. Ralkap le palek fawizaang tein an van rat khawh lonak ding ah khan hitihin innpa sakthlang thing in hitihin lam an kham chung si. Atu kha Wantu Mawng bawlung kun lei ummi pawl ti in an kah cang hna ti si. Hitihin pawngkam ah Chechen pawl zong nih mipi kan hun himnak ding le khuaden rilhtonak um sual ahcun direct in thop bul khawh ding in Chechen pawl zong ready an um. Hika lei ah motor zong an chiah. Hitihin mipi atu cu Carson Hall mipi a tonnak ah kan kal ta lai. Banrapa kal pa in. Atu cu Carson Hall mipi a tonpumhnak ah an kal ta lai. E nizan tihni khan ralkap nih ralkap le palek nih mipi lam zawhmi ṭhenṭheknak le tiin kahnak kha an thawk i tuni ahcun a chin kha a van pin ṭhan deuh caah khan a van ṭinciat deuh caah khan tu hi mino pawl zong kha hmunkhat ah direct in a tong loin anmah le sang cio in tonnak an rak nei hna i tihin lam a kakip khan Carson Hall ah an van chuah hna nak si. Atu a rauh hlan ah Carson Hall ka van phan colh lai. Atu hi a kakip in mipi an van chuak luh cio. I palek zong nih an hnulei an dawimi hna zong an um na ti khan hohmanh atu tiang cun tuni chungah cun an tlaih khawh hna cu an um rih lo. Atu zong hi hika mino hna nih hri in hri in khamchap dingin an i timh lio cuahmah a si. Fawizaang tein an van rat khawh nak lo ding khan mipi mino tampi hna nih an van i timlam cuahmah lio. Hiti hin hri in Sama atu hi nama pa lawng te. Atu hi ai ve mino zong an van phan i security ca an hman hna. Hakha peng ai ve khua mino zong an van dah i hiti hin hika security tlawmpal an van lak piak chung hna. Kan live hi a chen i a van ṭincet deuh le palek ralkap an van khah deuh ahcun ruahlopi zong in a van kan van thah khawh a si lai ca khan a ruah zia tu kha kan thiam ti hna u law. Tuni Hakha mipi lamzawhnak ah Loklung khua si hna seh, Hniarlawn si hna seh, Chuncung si hna seh, an van ra lai tiah theih a si i atu kha Aive mino zong an van phan cang i security zong an lakpiak hna tiah theih a si. Atu hi chaklei Wuntuhmawng bawlung kun ah Dih zok seh ti ka duh tuk cang. Ka lawm. Chaklei Wuntuhmawng bawlung kun ah mipi aa pum sawngmi ti an kah cang hna tiah theih a si. Chaklei cu kan va kai kho lai lo. Atu Carson Hall aa tungmi vial hi. Hika atu hi lungbiak an hmai. Sang phone kan um cung cio thawn. Lungbiak an hmai si. Hihi hitihin mipi mipi thong reng lo. Mipi tam tuk an rak na pum sawng manh cang. Palek nih ṭhenṭhek ding in kham ding in an tim lam cuahmah ko nain atu tiang ahcun ṭhenṭhek khawhmi le kham khawhmi an um rih lo. A lamkip khan an van zukphiak cio i hika hmun ah hin hi zong minung an van phak khawhnak a si. Chaklei lam an kham ning tlawmpal kan van zoh ta hna lai. Chaklei palek pawl an rat khawh lonak ding caah khan chaklei lam an kham i lam an kham i um i cucu kan van zoh ta hna lai. Atu hi tihin mano tampi nih palek pawl an van rat khawh lonak ding caah lam an kham ve cuahmah. Mano tampi tikhin. Hika Khu khu ကျွန်တော်ရောက်ရှိနေတဲ့နေရာကတော့ ဟားခါမြို့ ပြည်သူလူထုဆန္ဒပြတဲ့နေရာမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ အခုကရဲတွေလေတကူမရောက်နိုင်အောင် ဟားခါးလူငယ်တွေမှအခုလိုလမ်းပိတ်တားဆီးထားတာဖြစ်ပါတယ်။ ရဲနဲ့တပ်သားတွေမဝင်နိုင်အောင်အခုလိုလူငယ်တွေကလမ်းပိတ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ဒီမနောက်ပေါ်နေsi kho tuk an cawlcangh. Hitihin hitihin tactic tuah le cuahmah ve. Atu palek bawi pawl hika hmun ah Hakha pastor te hawikomhnak bu le palek bawi pawl tonnak tonbiaruahnak nei ding in atu hi hika HBA hall ah timhlamhnak an neih cuahmah lio si. Nai pakhat ah an tong lai tiah theih a si. Hiti khin. Chaklei zong an khammi um rih caah khan chaklei an khammi zong kha zoh tan lai. Tihi hitihin hitihin palek pawl an rat khawh lonak ding caah mino hna nih a lamkip in lam phihkhamnak an tuah ve hi si. Atu hi Hakha HBA chak Tunmawng bawlung kun kalnak lam lei a si. Atu kha atu kha thlanglei ah Hitin atu lio atu hi a tanglei ah HBA hmai ah mipi tonpumhnak ruahnak aunak a rak um cang ca khan thlanglei ah kan van tli tan lai. Chikkhat lampi ah HBA hall ah tu Chin Pyine Council an dirh tharmi le palek si hna seh, ralkap bawi si hna seh, HCMF hruaitu pawl kha atu hi ruahnak an nei i hika nai pakhat ah ruahnak an nei ding a si. Mipi tu cu tu hi Carson Hall ah an khat dih. I ralkap le palek dang an rak sual lai ti an phan caah lam vialte zong an kham dih, mi an cak dih. Media tampi nih an hna. Mipi zong kha leng tampi an Atu hi an van chuah rih lo cu khan chikkhat te vung hngak ko rih hna usih law thlanglei ah mipi thlanglei ah mipi a aumi pawl a lang tlar in khin van zoh tan hna. Hika ah minung nidang nak in minung an tam deuhmi hmuh khawh a si. Nidang nak in tuni hin hin hi nidang nak in mipi lamzawhmi an van tam deuh hi hmuh khawh a si. I palek le ralkap nih fawizaang tein an van luh khawh lonak ding caah khan atu hi mino pawl an van i zuam i lam Carson Hall kalnak lam paohpaoh atu hi an kham dih. I atu hi hika ah nan van hmuh bantuk in HBA hmai ah mipi an au lio cuahmah a si. A hlannak nidang nak in an tam deuh tiah chim khawh a si. Tuni lamzawh thawknak ah khan Hakha lamtonnak lansung in siseh, cun Sizung Lankhuai ah siseh, a dangdang a chaklei Wantu Mangbaw kun kam zong khan palek nih an kham hna natein an khammi kha minung van a ṭhen zokzok khan a kakip cio khan an van chuak i atu hi hika hmun ah HBA hmai ah minung thong tampi an van ton khawh ṭhannak hi si. I atu ralkap le palek nih fawizaang tein a kan luh khawh lonak ding caah khan chaklei lam siseh, hika lei Ṭhahtung lam lei siseh, mino hna nih an si khawh tawk in phihkharnak an nei. Hika lei Ṭhahtung lam lei hi mino hna nih hmun li in an kham. Atu hika an khammi nan va hmuhmi hna pinah hin pinlei Ṭhahtung chak tein an kham rih. Cun pinlei IBC lampi ah cun khan hmun hnih in an kham rih. Atu hi Fawizaang tein ralkap pawl an rak luh khawh lonak ding ca khin mino hna zong timhtuahnak an nei cuahmah lio a si. An rak chuak deng ma? Hika hin media tampi nih an hmai in an hngah hna. Nizan an tlaihmi hna kong ah siseh, a dangdang thil kong ah khan hika hmun ah CCNF, CCMF nih khan ton tonbiaruahnak an nei lio hna i a chungah atu hi an chuak rih lo. Media tampi hna zong nih an hngah lio cuahmah a si. Chuak rih lo kan hngak rih ko hna. Kan hngakpi u ti kha. Tu hi HCNF an zate an si lo te. Hruaitu deuh lawng man si EC. Tu a tong pawl hi HCNF lei khan hruaitu deuh lawng si te upa deuh lawng. Biachimnak lei ah chikkhat te kan van zuang ta lai. Tuhi Chin pawl zong ready in mipi khawndennak dohnak hliamkhuainak um ahcun mipi thlopbul dingah ready in an um. Hitikhin mino cheukhat hna zong nih lamkhamnak ding thilri ah thirhri zong si hna seh dangdang a herhmi thilri zong kha an kan cio hna. Atu hi nidang nakin nidang nakin mipi an tam deuh hi hmuh khawh a si. Ralkap nih tlaihkhawhnak le ṭhenṭheknak mipi lamzawh lio ah titoihnak le a dangdang pawl khi an piak tuk ko hna nain atu hi minung an tam chin lengmang. Atu hi Hakha Hakha palek le ralkap nih mipi zalong tein dai tein lamzawhmi ṭhenṭheknak an tuah. An i thumnak a si i hi an i thumnak ah mipi tlawm deuh loin mipi an tam chinchin hi atu nan van hmuh bang in si. ကဲကျွန်တော်တို့အားလုံးမတရက်မယ်အားလုံးမတရက်ပြီးမှလက်ထောင်ပြီးမှ Atu na kha kan lan a van tlak ca khan a ruah kan thiam ulaw tu hi တစ်ခုလောက်ကိုတစ်ခုလောက်ရေးပြီးမှ Ka umnak he Hakha HBC biakinn hmai si. ဟိုမယ်ပြီးတာနဲ့ဒီကပါစတာတွေရမယ်ကျွန်တော်တို့ခဏပေးစကားလေးတွေငါပြောနေမယ် Atu na kha kan lai a van tlak ca khan a ruah kan thiam ulaw. တစ်နိုင်ငံလုံးထွက်ကုန်ပြီတို့ဝန်ထမ်းနိုင်ငံနေနဲ့ရုံးမသွားနဲ့ဝန်ထမ်းတွေအိမ်မနေပါစိန်နဲ့စိန်နဲ့ရုံးမသွားနဲ့။ Khrihfa hna nih cun lungtak thla kan cam i a hmai kan kawl ahcun a sang bik van khin a kan zoh lai i kan sualnak ngaihthiam in kan ram damter ṭhan lai. Kawl miphun, tlang miphun vialte, kan fa kan nau vialte, hi tluk in nan tonnak ruangah ralkap uknak nan duh lo nan tonnak ruangah ka lawm tuk. Keimah hi nan ka hmuh ko. Rawl cia nan ko khei tu lo. Hi kong ah hin zan na ka mitthli he ka tiah tang chin u, tang chin u, tang chin u. Zeicahtiah Lai miphun cu aa daw hrio zungzal mi kan si. A lung a khat mi kan si. Miding miṭha kan si. Mukba hmanh hran loin thil ṭha ṭha kan si. Aho hmanh kan i fial piak lo. Miṭha ci kan si. Kan pu kan pa zong hi bantuk rel miṭhalo lo nak ah an lung aa rual. Nunang hmanh an ṭi lo. Aho e, zei sual lo e, der ling e, leng lo kan khahrum o. Kan chum e, rual cung in vai lian e, nga kan khir hna e. O, ti. Papi, sefang zong an ti lo. An sian nan Joshua a seh tikah an biak hna, an zuat hna, zan an bawk. Lai zuat e, nan lo tu e, fing tin le tlang sang a kai pi e. Thial thuan e, dong thum lak in tial ling e, tlang ba ka kham khe. Thial thuan e, dong thum lak in tial ling e, tlang bang ka kham khe. Papi zong an sa seh nak ah zan khudel bawi teng lak an kah ko. Tlang bang in kham kham ko kham ko kham ko. Kan kham lai. Rak rak cu kan kham lai. Thangthar e, seino mi ni e, hmai e, nor chin u law. Kan pu e, Aung San a chia cia tuan e, tuan bia kan ṭial ṭhan lai e. Kan pu e, Aung San a chia cia tuan bia kan ṭial e ṭhan lai e. Aho e, hrin hngang maw tiin e, khuaza e, ram kip thang dih cang e. Kan biak e, Jesuh thong i su cio, dunun e khua sau chin lai e. Kan biak e, Jesuh thong i su cio, na nun e khua sau chin lai e. Nan tuan e, ni ahcun e, ralbawi an lungsin hlai e. Nan than e, sialmala vawlei pumpi e, li bang in a hnin e. Nan than e, sialmala vawlei pumpi li bang in a hnin e. Tang u, tang u, tang u, kan tang lai. Hi vancung pennak zongah vawlei pennak zongah a ti a hngat piakmi mu ka si mu ko si kan teinak mu ko si. Bawipa ralkap mi hna Bawi Jesuh bochan in nan nunnak he rum hmai a kal u. Bawi Jesuh nih nan hmai ah ka dir zungzal lai a ti. Hodah kan tei lai. Thakte hi Hiroshi teinak tiang kan sin lo ma usih. Ralkap ṭha kan si bia a kan kam bantukin teinak sui luchin kan duh cio lai. Hallelujah. Kan zapi te caan zeimawzat te lak kan duh caah kanmah le kan umnak hmunhma cio te khan ṭhut khawh tu kan i zuam hna lai i ṭhutnak ah aa relrem deuh lomi cu tiar bu te zong na poi lo caan zeimawzat te lak kan i zuam ta lai. ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့2021 February လ28ရက်နေ့မှာຫນွေဦးတော်လှန်ရေးဒုတိယနေ့အဖြစ် Generation Z ဦးဆောင်ပြီးတော့အဲ့ဒီဦးဆောင်မှုအောက်မှာပါဝင်ကြတဲ့မျိုးချစ်နိုင်ငံကိုချစ်တော်ဆရာဖြင့်လူမျိုးကိုချစ်တော်ဆရာဖြင့်ပါဝင်ကြကုန်တဲ့ဒီမှာရောက်ရှိကြကုန်သောသာသနာမိတ်ဆွေများအားလုံးဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးလူဒန်းစားအလွာတီးတီးကနေပါဝင်ကြတဲ့ပါဝင်သူအရောက်တိုင်းပေါ်မှာဘုရားသခင်အသစ်တဖန်ကောင်းချီးပေးပါစေ အာမင် ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာရောက်ရှိလာရခြင်းရဲ့ရည်ရွယ်ချက်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးပါဝင်ရခြင်းပါဝင်တဲ့နေရာမှာလည်းပဲဓမ္မလမ်းကြောင်းပေါ်ကနေကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုရှုမြင်သုံးသပ်တယ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဟာခန်ချင်းခရစ်ယာန်နေအဖွဲ့လက်ရှိဥက္ကဋ္ဌဖြစ်တဲ့တိတ်ခါတော်ရဆရာတော်ဇခါထမ္မပထမဦးစွာသူ့ရဲ့အမြင်တင်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ် short speech ပေါ့နော်သူပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဟာခါနေမှာရှိကြတဲ့ဂိုင်းပေါင်းစုံဓမ္မဆရာများမိတ္တာယအဖွဲ့အတွင်းရေးမှုဖြစ်တဲ့တိတ်ခါတော်ရဆရာတော်စတီဗန်လီယန်ဟုပ်လိန်စီကနေဒီကနေ့ကျွန်တော်တိုင်းပြည်မှာဖြစ်ပျက်နေတဲ့တိုးတက်မှုအခြေအနေအပေါ်မှာကျွန်တော်ဓမ္မဆရာများမေတ္တာရအဖွဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ယက်တီချက်ပေါ်ပြခြင်းနဲ့အတူဒီကနေ့ကျွန်တော်စန္ဒပေါ်ထုတ်ခြင်းအစီအစဉ်အဆုံးသက်ဆုတောင်းပေးဖို့လည်းပဲဆရာတော်ကြီးဦးဆောင်ပြီးတော့အချိန်ယူသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အခုချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်စီမှာ short speech ပေါ့နော်ပေးဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်အာခါနှစ်ချင်းခရိယန်နေဥက္ကဋ္ဌတိတ်ခါတော်ရဒေါက်တာဇခါကိုနာမတော်အဖြစ်ညံ့နိုင်အဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်အားလုံးလက်ခုပ်တီးပြီးတော့ကြိုဆိုကြရအောင် ဒီနေ့ချင်းလူမျိုးများရဲ့အထွတ်အမြတ်ထားပြီးတော့ဘုရားဝတ္တကနေမြေအဖြစ်သတ်မှတ်ထားတဲ့ ဤနေရာကို ရောက်ရှိလာကြသော ကျွန်ုပ်ရဲ့ မိဘညီကို မောင်နှမများအားလုံး မိမိတို့ရဲ့ ဆန္ဒဖော်ထုတ်ဖို့ရာ ဤနေရာကို ရောက်ရှိလာခြင်းအပေါ် အထူးဂုဏ်ယူပါကြောင်း လေးစားပါကြောင်း ရှေးဦးစွာ ဖော်ပြလိုပါတယ်။ အားလုံးအပေါ်၌ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကောင်းချီးမင်္ဂလာ ထပ်မံပြီးတော့ ကျရောက်ပါစေ။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ် ချင်းလူမျိုးရဲ့ သမိုင်းကို အနည်းငယ် ပြန်ဖော်လိုပါတယ်။ 1899 နှစ်အထိ ချင်းလူမျိုးများဟာ ဘယ်သူရဲ့လက်အောက်မှာ မရှိခဲ့ဘူးပါဘူး။ ကိုယ့်လူမျိုး ကိုယ့်ဒေသ ကိုယ့်ကံကြမ္မာ ကိုယ်ဖန်တီးပြီးတော့ လွတ်လွတ်လပ်လပ်နေကြတဲ့ လူမျိုးများ ဖြစ်ကြပါတယ်။ ဟားခါးနယ်ကို ဟားခါးနယ်စားက အုပ်ချုပ်ပြီးတော့ ဇုတ်ခွါနယ်ကို ဇုတ်ခွါနယ်စားက အုပ်ချုပ်လာခဲ့တဲ့ အစဉ်အလာရှိပါတယ်။ တရွာနဲ့တရွာ ချစ်ကြည်ရင်းနှီးဖို့ရန်အတွက် တရွာနဲ့တရွာ လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း စသည်အားဖြင့် ဆွေမျိုးမိတ်ဆွေဖွဲ့ရတဲ့ ချစ်ကြည်ရင်းနှီးမှုကို လိုလားတဲ့ လူမျိုးများ ဖြစ်ကြပါတယ်။ အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲ 1889 ခုနှစ်ကစပြီးတော့ နေချက်အင်္ဂလိပ်တို့က ချင်းပြည်နယ်ကို မြန်မာနိုင်ငံနဲ့အတူ အားလုံးသိမ်းပိုက်ခဲ့ပါတယ်။ 1940 ခုနှစ်ရောက်တဲ့အခါမှာပဲ ကျွန်တော်တို့ ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းဦးဆောင်သော ပြည်နယ်တိုင်း တောင်ပေါ်ဒေသ မြေပြန့် ပုဂ္ဂိုလ်များအားလုံး မြန်မာတနိုင်ငံလုံးမှာ အေးအတူပူအမျှ နေထိုင်ဖို့ရာ လွတ်လပ်ရေးတောင်းဆိုတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ ချင်းကိုယ်စားလှယ်များလည်း သဘောတူပြီးတော့ လက်မှတ်ထိုးခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်ကစပြီး ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူမျိုးများဟာ မြန်မာနိုင်ငံမှာ တိုင်းရင်းသားလူမျိုးပေါင်းစုံနဲ့ အေးအတူပူအမျှ နေထိုင်လာခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ 1948 ခုနှစ်မှာ Atu hi လွတ်လပ် The ရေး Hakha ရ Times ပြီးတဲ့ CEO နောက်ပိုင်း 1960 နှစ်မှာပဲ မြန်မာဒီမိုကရေစီစနစ်ကို ဦးနေဝင်းက အာဏာသိမ်းပိုက်ခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်ကစပြီး မြန်မာနိုင်ငံဟာ ယနေ့အချိန်ထိ ကမ္ဘာနိုင်ငံမှာ အဆင်းရဲဆုံးနိုင်ငံ ရောက်သွားပါတယ်။ The Hakha Times CEO စာရင်းဇယားများအရ ကျွန်တော်တို့ အာဆီယံမှာ အာဖဂန်နစ္စတန်ပြီးရင် မြန်မာနိုင်ငံဟာ အဆင်းရဲဆုံးနိုင်ငံ ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်။ 2008 အခြေခံဥပဒေအရ 2010 မှာ ဒီမိုကရေစီပုံစံနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ရရှိလာပြီးတော့ 2010 ရွေးကောက်ပွဲမှာ ကြံ့ခိုင်ရေးပါတီ အနိုင်ရအုပ်ချုပ်ပြီးတော့ ဒီမိုကရေစီနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ပြန်လည်လျှောက်လှမ်းရခဲ့ပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ 2015 2020 မှာ အမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ်က ဦးဆောင်ပြီးတော့ အစိုးရကို ဦးဆောင်လာခဲ့တာဟာ ကျွန်တော်တို့ 10 နှစ်ကာလအတွင်းပဲ ဒီမိုကရေစီကို ကျွန်တော်တို့ အရသာ ရရှိခံစားလာခဲ့ရပါတယ်။ သို့တော်လည်းပဲ ဒီဒီမိုကရေစီစနစ်ကို လျှောက်လှမ်းနေတဲ့ အချိန်မှာပဲ ပြီးခဲ့တဲ့ ဒီလ 1 ရက်နေ့မှာ တပ်မတော်က တိုင်းပြည်အာဏာကို ရယူသွားပါတယ်။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဒီနေရာကို ရောက်ရှိလာခြင်းဟာ မူလဒီမိုကရေစီ ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စုကို ရရှိနိုင်ရန် တောင်းဆိုပြီးတော့ ဆန္ဒဖော်ထုတ်ပြီးတော့ ရောက်ရှိလာကြတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံး ကျွန်တော် မှာကြားလိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူမျိုးဟာ ခရစ်ယာန်များဖြစ်သည်နှင့်အညီ မိဘညီကိုမောင်နှမများအားလုံး ပထမဦးဆုံး ကျွန်တော်တို့ လူချင်းတောင်းတလေ့ရှိတဲ့ ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စုစနစ်ကို ရရှိနိုင်ဖို့ရာ အခုဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ အခြေအနေအားလုံးကို အောင်မြင်နိုင်ဖို့ရာ The Hakha Times CEO Pa Pui an thah cang i atu ka hmai ah a van dir ve mi si. ဆုတောင်းကြပါစို့။ ဘုရားသခင်ဟာ အီဂျစ်ပြည် ဣသရေလလူမျိုးကို နှစ်ပေါင်း 430 ကျွန်ပြုအုပ်ချုပ်ခဲ့တဲ့ ဖာရောဘုရင်ကိုတောင်မှ အနိုင်ရရှိတဲ့ သာဓကဟာ ကျွန်တော်တို့ကျမ်းစာမှာ ရရှိခဲ့ပါတယ်။ ရောမအင်ပါယာကြီးကိုတောင် ဖြိုခွဲနိုင်ပါတယ်။ ဗာဗုလုန်အင်ပါယာကြီးကိုတောင်မှ အနိုင်ရခဲ့ပါတယ်။ သူရွေးချယ်ထားတဲ့ ဣသရေလလူမျိုး လွတ်လပ်ရေးအတွက် လှုပ်ရှားတာဝန်ယူပြီးတော့ ဆောင်ရွက်ခဲ့တယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ကျမ်းစာမှာ အတိအလင်းဖော်ပြထားပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ပထမဦးဆုံး ဘုရားသခင်မှာ ဆုတောင်းကြဖို့ ကျွန်တော်ဖော်ပြလိုပါတယ်။ ဒုတိယအနေနဲ့ ကျွန်တော် သားသမီးအရွယ်များ လူငယ်လူရွယ်များကို ကျွန်တော် တောင်းပန်ချင်တာရှိတယ်။ အဲ့ဒါက မိမိရဲ့အနေအထားအခြေအနေကြည့်ပြီးတော့ မိမိရဲ့အနာဂတ်ကို ဖန်တီးနိုင်ဖို့ရာ ကြိုးစားကြပါ။ ကျွန်တော်တို့ ဒီတော်လှန်ရေးခရီးဟာ ဘယ်နဲ့ဘယ်အချိန်ထိ ရှိလျက်မလဲဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ မသိနိုင်ပါဘူး။ ဒီခရီးလျှောက်လှမ်းရင် ဒီဆိုမမျိုးမိပါရာ ကြိုးစားကြပါလို့ ကျွန်တော် တောင်းပန်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ပထမဦးဆုံး မိမိရဲ့အသက်ကို ပဓာနထားပါ။ မိမိရဲ့ကျန်းမာရေး ပညာရေးကို ဦးစားပေးပါ။ လာလဒန်သောအခြေအနေ၌ တိုင်းပြည်အတွက် တာဝန်ယူရမယ့် လူငယ်လူရွယ်များ ဖြစ်သည့်အားလျော်စွာ မိမိရဲ့အခန်းကဏ္ဍကို ဦးစားပေးဆောင်ရွက်ကြပါ။ ကျွန်တော်တို့ ဘယ်ခရီးရောက်မလဲဆိုတာ မဖော်ပြနိုင်တဲ့အတွက် မိမိရဲ့စိတ်ခရီးကို အကောင်းဆုံး စီမံပြုတ်ပင်ပြီးတော့ ကြိုးစားကြပါလို့ ဖော်ပြလိုပါတယ်။ ကျွန်တော် ဒီအချိန်ခါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ဖော်ပြချင်တာတော့ မေတ္တာတရား ဘုရားတရား ကြည်တန်းတင်ပြီးတော့ ပါမဆူလုပ်ကြပါ။ ချစ်ချင်းတရားကို မေတ္တာထားပါ၊ ပဒါနထားပါလို့ ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်။ 1960 ပတ်ဝန်းကျင်မှာ အမေရိကမှာ လူဖြူလူမည်းပြဿနာကြောင့် အင်မတန်အရေးအခင်းကြီးမားတဲ့အရေးအခင်း ရှိခဲ့ဖူးပါတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ မာတင်လူသာကင်းဂျူနီယာ ဖော်ပြထားတဲ့အချက်ကို ကျွန်တော်ဖော်ပြလိုပါတယ်။ သူက I have a dream ဆိုတာ သူက မင်းခွန်းရှိကြီးကို ပြောခဲ့ဖူးပါတယ်။ ဒီအချိန်မှာ လူဖြူနဲ့လူမည်း ကျွန်တော်တို့ ရန်ဖြစ်ပြီးတော့ တိုက်ခိုက်နေကြပါတယ်။ သို့တော်လည်းပဲ တစ်ချိန်ချိန်မှာ လူဖြူတွေရဲ့သားသမီးများနဲ့ လူမည်းတွေရဲ့သားသမီးများဟာ တနေ့နဲ့တစ်ချိန်ချိန်မှာ စားပွဲတစ်ခုကိုဝိုင်းပြီးတော့ တူတကွ ထမင်းစားပြီး လက်ဖက်သောက်ပြီး တိုင်းပြည်အရေးကို ဆွေးနွေးကြလိမ့်မယ်ဆိုတာ အိမ်မက်ယူပါယုံရခဲ့ပါတယ်ဆိုပြီးမှ မင်းခွန်းပြောထားပါတယ်။ အခုကျွန်တော်တို့ လုပ်ငန်းလုပ်ဆောင်နေတဲ့အခါမှာ ဘယ်သူအပေါ်မှာ ရန်ညှိုးထားခြင်းမရှိဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့လူချင်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပန်းတိုင်ကို အကောင်းဆုံးရရှိနိုင်ဖို့ရန်အတွက် ကြိုးစားအားထုတ်ပြီးတော့ ဘုရားတရားမေတ္တာစေတနာကို ကြည်တန်းတင်ကြပါလို့ ဖော်ပြလိုပါတယ်။ နောက်ဆုံးအနေနဲ့ ကျွန်တော် မနေ့ညက ဒီနေရာမှာ ပြည်သူ့ရဲအဖွဲ့က ရေနဲ့ဖျန်းနေတာကို ကျွန်တော် တွေ့မြင်ခဲ့ပါတယ်။ အနီးအနားမှာ ကျွန်တော် ရှိနေခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ကျွန်တော် ဘာသွားသတိရလဲဆိုတာဆိုရင် ကျွန်တော် ရေအကြောင်းကို နည်းနည်းဖော်ပြလိုပါတယ်။ ရေဆိုတာက ကျွန်တော်တို့အတိတ်ကို ဖော်ပြတဲ့ တသင်္ကေတဖြစ်ပါတယ်။ ထိုနည်းတူစွာ ဆေးကြောခြင်းသင်္ကေတလည်းဖြစ်ပါတယ်။ လွတ်မြောက်ခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာ ကျွန်တော်တို့ကအထွတ်အမြတ်ထားတဲ့နေရာမှာ ရေနဲ့ဖြန်းတယ်ဆိုတာက ကောင်းသောနိမိတ်ဖြစ်နိုင်လိမ့်မယ်လို့ ကျွန်တော်ယူဆပါတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့မေတ္တာစေတနာထိတ်ထားပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်မှာ မကောင်းတဲ့အငြိအကျေးများတန့်ရှင်းခြင်း အပြောင်းအလဲဖြစ်လာခြင်း အသက်ပဒါနရလာခြင်းနဲ့အတူ ဣသရေလလူမျိုးတို့ဟာ ပင်လယ်နီကိုဖြတ်ကျော်ပြီးမှ အောင်မြင်သောနိုင်ငံတိုင်းပြည်ကိုတည်ထောင်သွားကြတဲ့ ကျွန်တော်တို့လည်းဒီနေရာကိုဒီနေရာမှာကြုံတွေ့ရတဲ့အရာများဟာကျွန်တော်တို့အတွက် Tu khan zan an tlaihmi လက္ခဏာဖြစ်နိုင်တယ် The Hakha Times အားလုံးကို CEO an van thlah i atu ပြီးတော့ luchin a chimmi khabawi luchin a chimmi mi hmannak mi a batmi khi si. Atu tlawmpal ah biachimnak caan zong an van pek ve lai. ရုစိုက်ပါမိမိကျန်းမာရေးကိုရုစိုက်ပါမိမိပတ်ဝန်းကျင်ကိုရုစိုက်ပါကျွန်တော်တို့ရရှိလူရှင်တဲ့ပန်းတိုင်ကိုရောက်ရှိတဲ့အထိအားလုံးသူမှမပြတ်မကွက်ကျွန်တော်တို့ရရှိခံစားနိုင်ဖို့ရာလက်တွဲပြီးတော့အားလုံးသူဆောင်ကြပြီးတော့ထောက်ထားကြပါစို့လို့အားလုံးစိုက်တွန်းနေပါတယ်အားလုံးပေါ်ထားထပ်မံပြီးတော့ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းချီးမင်္ဂလာပြရောက်ပါစေ ဆရာတော်ပေါ်မှာသူပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဟိုပါပေါ့ကျွန်တော်ကြားမှာပေါ့နော်မနေ့ကကျွန်တော်ညနေပိုင်းမှာထိန်းသိမ်းခံရတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ဆရာတော်နွန်တုမ်လျန် Methodist အသင်းတော်ကနေကျွန်တော်ဆရာတော်တပါးရဲ့ကျွန်တော် Hakha Times ရဲ့ Managing Director ဖြစ်တဲ့ဦးပါပွေးရဲ့ပေါ့နော်ဒီကနေ့ညနေပိုင်း2နာရီလောက်မှာသူတို့ထိန်းသိမ်းတဲ့နေရာကနေကျွန်တော်စီပြန်ရောက်ပါတယ်ကျေးဇူးပြုတော့သူတို့နှစ်ယောက်လက်မြောက်ပေးပါအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကိုချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာခါနှစ်ချင်းအာအပင်းတော်ဟုတ်ကဲ့အာရဲ့အာတင်းအောင်ဆရာတော်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်အာဒီဟာခါနေကိုင်းပေါင်းစုံဓမ္မဆရာမြတ်မိတ်တာရက်ဖွဲ့ရဲ့အတွေ့အမှုဖြစ်တဲ့အာဆရာတော်ဒေါက်တာစတီဗန်လျန်လုပလင်ကနေပြီးတော့သူအာပေါ်ပြချင်တဲ့အရာလေးဒီပေါ်ပြတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်အော်ကျင်ညာဆရာလေးတွေကိုကျွန်တော်တာဝန်ရှိတဲ့ပုံကိုယ်တွေကကျင်ညာပြီးတော့ဆရာတော်ရဲ့အာဆုတောင်းကောင်းချီးပေးခြင်းအဖြစ်အစီအစဉ်ကျွန်တော်ရောက်သိမ်းမှာဖြစ်ပါတယ်လို့ ရှေးဦးစွာအသက်ရှင်သောထာဝရဘုရားသခင်ရဲ့ဘုန်းအာနုတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်။ချစ်သောညီကိုမောင်နှမအားလုံးကိုသခင်ခရစ်တော်ရဲ့နာမတော်အားဖြင့်နှုတ်ဆက်အပ်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့အာခါနှစ်ချင်းအသင်းချုပ်ရဲ့သဘောထားကျွန်တော်တို့ဟာခါခရိယန်ကိုင်းပေါင်းစုံရဲ့သဘောထားကတရားတစ်ဖြစ်အသက်ရှင်တာကိုကျွန်တော်တို့ကယက်တည်တာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့တွေ့ကြုံခံစားနေရတဲ့အရာတွေဟာမတရားတစ်ဖြစ်အတ္တမနီးအဖြစ်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အရာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တရားမျှတမှုမရှိခြင်းအတ္တမနီးဖြစ်လှုပ်ဆောင်မှုမှန်သမျှကိုကျွန်တော်တို့ကကန့်ကွက်ရှုတ်ချနေတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးစန္ဒဖော်ထုတ်ခြင်းသည်နိုင်ငံတော်ကိုပုံကဏမဟုတ်ပါဘူးပြည်တော်စုကိုပုံကဏမဟုတ်ပါဘူးမတရားတစ်ဖြစ်လှုပ်ဆောင်တဲ့စစ်အာဏာရှင်စနစ်ကိုကျွန်တော်တို့ကပုံကဏဖြစ်ပါတယ်အဲဒီအတွက်ကြောင့်ထာဝရဘုရားသခင်ဒီတရားမျှတမှုကိုလိုလားတဲ့ဘုရားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ယနေ့တိုင်အောင်ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူထာဝရဘုရားသခင်ကရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်မနေ့ကကျွန်တော်တို့စာရိုက်လမ်းမကြီးပေါ်မှာပယုတ်ထုတ်ကပေါ့ရုံရင်းစံကကျွန်တော်တို့ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ GS နဲ့ကျွန်တော်တို့သွားတယ်အခြေအနေအားလုံးကိုပြင်လည်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ကညှိနှိုင်းတယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဖမ်းဆီးထားတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့မိတ်ဆွေကိုအမြန်ဆုံးလွှတ်ပေးဖို့တောင်းဆိုတယ်အဲ့ဒီတောင်းဆိုချက်ဒီကျွန်တော်တို့ကအပေးယူလောက်တာမဟုတ်ပါဘူးအခုကျွန်တော်တို့လွတ်လာတဲ့ကျွန်တော်တို့ညီကျွန်တော်တို့ရဲ့မိတ်ဆွေတို့ဒီကျွန်တော်တို့ဟာခါခရိယန်နဲ့ဟာခါခရိယန်ကျွန်တော်တို့ဓမ္မအမှုတော်ဆောင်အဖွဲ့ကနေပေါ့လေအပေးယူလုပ်ပြီးတော့လွတ်လာတာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့တရားမျှတစွာဖြင့်တောင်းဆိုမှုအားဖြင့် လွတ်လာတာဖြစ်ပါတယ်။ထာဝရဘုရားသခင်ရဲ့ဘုန်းတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်။နောက်ပြီးတော့ရှေ့လာမယ့်အပိုင်းမှာလည်းကျွန်တော်တို့ဟာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဦးတည်ချက်ကြီးအကြမ်းမဖက်သောမိမိတို့ရဲ့စန္ဒကိုဖော်ထုတ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အထူးပဲမေတ္တာရပ်ခံလိုပါတယ်။ကျွန်တော်တို့အားလုံးတရားမျှတမှုရှိဖို့အတွက်စန္ဒဖော်ထုတ်တဲ့အခါမှာအကြမ်းမဖက်သောစန္ဒဖော်ထုတ်ခြင်းအဖြစ်ပါဝင်ကြဖို့ဆက်လက်ပါဝင်ကြဖို့ဆရာတော်ကြီးတစ်ပါးအနေနဲ့အထူးပဲမေတ္တာရပ်ခံလိုပါတယ်။အားလုံးအပေါ်မှာဘုရားသခင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Thawng thanh ding tete kha an vun thanh ta lai. ကျွန်တော်အားလုံးပင်ပန်းကြသလားဒီကနေ့အားလုံးပြန်လည်ဆုံတွေ့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆန္ဒကိုဖော်ထုတ်ခွင့်ရတဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းသလိုပဲအားလုံးညီတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဟာခါမြို့ပဲမဟုတ်ပဲနဲ့ဟာခါဘေးနားမှာရှိတဲ့ရွာတွေကနေလာပါဝင်ကြတဲ့ကျွန်တော်တို့ညီအကိုတွေအတွက်လောက်ခုတ်တဲ့ကြဲကြဲလေးတီးအောင် ကျွန်တော်တို့သူတို့လည်းကျွန်တော်တို့နဲ့အတူရက်တည်နေပါတယ်ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူမကောင်းတဲ့စနစ်ကြီးကိုတိုက်ထုတ်နေပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုလည်းဒီကနေကြေညာချင်ပါတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအစီအစဉ်ပြီးသွားတာနဲ့အပြန်လမ်းမှာကျွန်တော်တို့ဒီဟိုကိုတယောက်တည်းပြန်တာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့၄ယောက်၅ယောက်အစုလေးတွေနဲ့ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ပြန်ပေးကြပါအာဟိုဘက်ပြန်မဲ့လူအဖွဲ့တွေဆိုရင်တော့ဒီအောက်လမ်းကနေပြီးတော့ပြန်ပေးပါပြီးကြမြို့ထဲဝင်မဲ့အဖွဲ့တွေကတော့နှစ်လမ်းရှိတယ်နော်သုံးလမ်းလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီကနေအားလုံးတူတူပြန်ဖို့ဖြစ်ပါတယ်ပြီးကြရင်ကျွန်တော်တို့ကင်ထားတဲ့ဒီဟို post လေးတွေလေအဲ့ဒါလေးကိုလည်းတေချာလေးတင်ပေးပါလို့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့လမ်းခီးကကြံသေးတယ်ပေါ့နော်အားတက်တရွေ့ကျွန်တော်တို့ပါဝင်ကြဖို့လဲအားလုံးကိုခေါ်ဖိတ်ပါတယ်မနက်ဖြန်အစီအစဉ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ထုံးစံအတိုင်းဒီညနေဒီညမှာပြန်လည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကြေညာပေးမှာဖြစ်ပါတယ်လို့တကယ်လို့ဟိုကြေညာတာလေးကြံခဲ့ရင်တော့ပြန်လည်ပြီးတော့ကြေညာပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် အာကျေးဇူးပြုပြီးတော့ဒီကနေအာအနုညွတ်ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်မိမိရှိတဲ့နေရာကနေအာမေတ္တာထားပြီးတော့သာသနာမိတ်ဆွေများအားလုံးပေါ့နော်ဒီကနေအာလေးစားကြောင်းဖော်ပြလိုပါတယ်အတိမတ်ပြုကြောင်းဖော်ပြလိုပါတယ်ဓမ္မမိတ်ဆွေဒီအားလုံးလည်းပဲဒီကနေဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်အားလုံးမိမိရှိတဲ့နေရာကနေမေတ္တာထားပြီးတော့သောမနာချင်းတီစုပြတဲ့နောက်ပိုင်းမှာဆရာတော်ရဲ့ဆုတောင်းကောင်းချီးပေးခြင်းအပြင်အစီအစဉ်အဆုံးသတ်မှာဖြစ်ပါတယ်လို့ Lo chua a kan petu Pathian, Apa Jesu le Thiang Thlarau, vanrang tui le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. တရားမျှတမှုကိုအစဉ်လိုလားလျက်ရှိပြီးထာဝရဘုရားသခင်မှချစ်သောသားသမီးအရောက်တိုင်းရဲ့အသက်တာထဲမှာယနေ့တိုင်အောင်တက်ဝင်လှုပ်ရှားပြီးအင်မတန်မှတန်ရှင်းမြင့်မြတ်သောဤမြေဤနေရာမှာဆုရုံးလက်မိမိတိုင်းပြည်မိမိလူမျိုးမိမိမိသားစုမိမိကိုယ်တိုင်အပါအဝင်တရားမျှတမှုအားဖြင့်ဘုရားသခင်ရဲ့ပုံတော်ထင်ရှားနိုင်ဖို့ရာအတွက်မိမိရဲ့စန္ဒကိုပေါ်ထုတ်လျက်ရှိနေကြသောသာသမီအရောက်တိုင်းပေါ်မှာသာဝရဘုရားသခင်ဆက်လက်ပြီးခွန်အားပေးလျက်ဆက်လက်ပြီးလမ်းပြပို့ဆောင်လျက်ဆက်လက်ပြီးကိုရောရှင်ရဲ့တရားမျှတမှုဘုံတော်ထင်ရှားနိုင်ဖို့ရာအတွက်ကောင်းကြီးပေးသနာတော်မူပါကိုရောရှင်ဘုရား။ သားသမီးအယောက်တိုင်းယနေ့တိုင်အောင်ပြုလုပ်သောအမှုအရာအားလုံးကိုကိုယ်တော်ရှင်သိရှိပါ၏။ရှေ့လာမယ့်အနာဂတ်ကာလမှာလည်းမိမိတို့ပြည်နယ်မိမိတို့တိုင်းပြည်မှာဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီရရှိနိုင်ဖို့ရန်အတွက်မိမိတို့အသက်တာအားဖြင့်ပါဝင်လှုပ်ရှားတဲ့အခါမှာကိုယ်တော်ရှင်သားသမီးအယောက်တိုင်းနဲ့အတူပါရှိတော်မူပါ။ကိုယ်တော်ရှင်သားသမီးအယောက်တိုင်းပေါ်မှာပါရှိနေမယ်ဆိုရင်ကိုယ်တော်ရှင်လိုအပ်သောတရားမျှတစွာဖြင့်ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ဘုန်းတော်ကြီးအစဉ်မပြတ်စီးဆင်းနေသောချောင်းရည်ကဲ့သို့မိမိတို့ရဲ့အသက်တာမှာပေါ်ထွန်းလာမည်ဖြစ်သည်လို့ယုံကြည်ပါတယ်။ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့လက်တော်တို့အနံပါတယ်။သားသမီးအယောက်တိုင်းနဲ့အတူပါရှိတော်မူပါ။ယနေ့ဤအချိန်ဤနေရာမှာဘုရားသခင်ရဲ့တရားမျှတမှုရရှိဖို့ရာအတွက်စန္ဒဖော်ထုတ်ကြသောသားသမီးအယောက်တိုင်းအပေါ်၌ထာဝရဘုရားသခင်ရဲ့ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်သားတော်သခင်ခရစ်တော်ရဲ့ကရုဏာတော်နှင့်သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်လမ်းပြပို့ဆောင်ပိတ်သာရဖွဲ့ခြင်းသည်ကာလအစဉ်အဆက်တည်ရှိတည်နေပါစေတော် အာမင် Bangsa tu khong kan ka du. Ka lai tang lai te hin kan ti piak lo ka du a tha ko ha ma. Ka lai tang dang hin kam dau tu piak kan zuam ko. Ka chung lai ka chung lai lam mo. Biakinn lei lam hin lam hin mo. Cherry lam lei zong kha cherry line a tinmi zong kha nan ralring deuh tein si lai mu. Kan kalam lei kal hngami kha YMCA lei in YMCA lei in kan kalam kal hngami kha YMCA lei YMCA lei in Ingcia lan te khan zung kan an zuam piak ko mu. Ingcia lan papaoh khan to kho kan zuam hna lai lai ma ti kan lo in. Cun cycle to a thaumi nan um i a cycle to caumi paoh kha atu maka hin rak kham cio ding in kan in sawm hna. Chikhate chikhate mo kan van van au chen hana. Adang. Chikhate tu tlawmpal ah siapui zan an tlaihmi siapui interview. Biaknak te nungak tlangval kha kan hun thu kan char pa ta hna lai kanmah le inn hna kong kha kan hun thu kha kan char pa hna lai. Cun Satan tete kha zaangfah tein hmunkhat te khan rak kan khomh piak ta mu kan nawl hna. Amah cu zaangfah tein nak tlaih piak kha ta hama. Kan vai. A tanglei lam khan Inkiala nei paoh i kan kal lai lam ah ti hawng kan zul lo. Zaangfahnak tein ingcia lan lei deuh paoh in kan kal lai mu. Lam ah thi kha kan fial deuh hna lai. Cun lampi ah ralkap le palek kan hmuh hna cun van fial fial deuh kha kan i zuam deuh ko hna lai mu. Ha? Rebecca Iang kha. Kan kal lam lei a kal dingmi paoh kha UMC lei in nan kai te lai. Tu tlawmpal ah nizan tlaih tongmi Hakha Times Lalpui nih biachimnak van nei la lusa te van hmuh ulaw. YMCA. Si tun cu lam zawh si. Mati cio. Nan mani ma bian ka wala. Okay, mani thlakat. Sia nang mani na hmuh mi te kha kan chim law ma di khan kanmah nih biahalnak um selaw ṭha hnga maw? Cun dah nan ruah cio. Si ka cangah. Atu hi UPC biak hmai an bawh hna ti si. Comment. Sika ready. Nihin kan ram uknak kongah a lungre theimi le cun hi uknak hi cu kan duh lo tiin rammi ramchung ramleng in nan um hmun cio in nan rak ṭang hna i keimah zong nanmah bantuk tein hi uknak hi ka duh lo. Cucaah hi uknak cu keimah ca zongah ka miphun ca zongah a ṭha lo tiin keimah ka rian dirhmun media dirhmun in ka rian ka ṭuannak ah nizan ah zapi nih nan hmuh bantukin palik lei ralkap lei ṭuanvo neitu nih khatakhan tlaih ka si i an ka tlaihnak a ruang le an ka tlaih ningcang le vei kong kha cu tampi ka chim ti lai lo zeicahtiah cun zeihmanh upadi zong a um lomi cun zeihmanh keimah lei kap zong in ka palhnak zong um lomi keimah ka rian te ka ṭuan ko bu ah an ka tlaihmi ka si tikah khakha cu zeihmanh chim awk um lomi ka si. Sinain nan theih cio bantukin zankhat cu thong ah an kan chiah. I atu i ka hung chuah tikah hin a ngaingai cu thong in rak chuakmi ah nan ka ruah lai. Cun keimah zong nih thong in ka rak chuak tiin ka ruat lo. A ruang cu kan rian ṭuan ṭhan dingin ruahlopi in caan ṭha ka nei ti khin kai ruah. Cucaah cun keimah kong ah siseh, cun ka hawipa pastor pa kong ah siseh, a lungre theimi vialte nan um hmun in thla na kan campiak caah kai lawm. Kan i lawm tuk. Sinain belte in hawi hlan ah kanmah pahnih kha tlaihmi kan si caah hawi hlan ah thonginn a phami kan si caah kamkhat lei cun rammi nan thin a phang lai ti kan ka ruah ah ka lung nuam lo. A ngaingai cu ṭih hna seh, hihi an thinphang hna seh, lau hna seh tiin an kan tuahmi a si ko. Cucaah cun kanmah bantukin ni nikhat ah nanmah cung zongah a phanh sual si ahcun khakha nan ṭih lo dingah pakhatnak a si. Nan ṭih si ahcun tlaihmi paoh ṭih bu in chuahter lengmang kan si ahcun a donghnak ahcun anmah a ṭihmi miphun kan si lai. Anmah kut ah kan um. Cucaah cun ṭih hlah u. Zeicahtiah nanmah nan duhlonak te zalong tein nan langhtermi si. Duhlonak langhternak nawl nan nei. Cun hmunhma zong nan nei ve. Sinain belte in kan duhlonak kan langhter tikah a um vemi cu kannih cu rammi nih cun hriamnam i tlaih loin mi fahnak pe loin kan duhnak kan langhter lai i kan duhmi kan hal lai tiah kan i thimmi lam a si caah makha lam te tu khan kal khawh i zuam hna usih. Mino pawl hna zong ka hin thazaang pek le ruahnak pek kan duhmi hna cu nan duh lomi ralṭha tein langhter u. Cun nan duh lonak kha ralṭha tein dirpi u. Nan ral a ṭhat lo i nan ṭih pah bu in nan tuah si ahcun nan cung a phanh tikah nanmah nih nan tuar lai. Ralṭhatnak zeimawzat na neih cia lo si ahcun hi thil hi keimah cung lawng a tlung dingmi thil ah ka ruat lo. kan dihlak te cungah a tlun khawh caah na ṭih si ahcun na thinlung kha a hlei in harnak le fahnak a tuar sual lai. Kan miphun zong a sung sual lai. Cucaah cun ca kan duhmi hna cu a thok lawng si. Hi lam hi rian ah hin vanchia kan ti la maw vanṭha kan ti la maw kan nih pahnih kha hawi hlan ah a tongmi kan si. E mi hmasa cu kan si. Asina belte in hi kong ah zeihmanh kha kanmah nih zei kan ti la mi hmasa kan si kan tinak kha a ṭhatnak zeihmanh um thei lo. Kan ton ding cio nan ton ding cio si te ko lai. Hi thil hi tuan ah a lim lai lo. Saupi caan kan lak lai caah nan dihlak tein a dongh tiangin ralṭha te tu in um u. Khika hmun khi kan dihlak te caah an timhmi si ko. Amah zong na ready, nanmah zong i ready ve ko. Kanmah zong kan i ready. Sinain belte in kanmah le kan lam tein kal hna usih. Fahnak mi va peknak in hi kan tei liam theng lai lo. Fahnak mi va peknak hriamnam phunphai ningcang in kan tuah si ahcun khakha kan nih kan lam a si lo caah nangmah na lam te tahchunhnak ah media rianṭuanmi na si ahcun nangmah na media nunphung ziaza te tinut te khan ṭuan ve ko. Ngol ngol hlah na rian ngol hlah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in rammi zong mino zong nangmah na duhnak te kha langhter ko. A ngol belte ngol hlah, ṭih hlah. Cun cozah rianṭuan kan hawi hna zong tampi ṭihnak nan nei tiah ka ruah cheukhat. Mah ca cun ṭihnak nei hrim hlah. Na ṭih bu in na tuahmi kha cu a har tuk la, na re thei tuk la. Harnak an petu pahnih na nei tinak si. Na ṭih a si ahcun ṭih lo tein ralṭha te tun tuah ko. Aa tel rih lomi hna zong zei kan ti la, zei ruangah dah nan i tel lo, nanmah nawl si ko nain hi dirhmun cu kan miphun caah a si caah kan dihlak tein i tel ding kan sawm hna. Cun hi kong ah thil pakhat khat nan ton sual kan ton sual si ahcun zei kan ti lai, atu tan ah keimah le ka hawipa nih kan ton i nan kan dirkamh bantukin thla na kan campiak le thazaang na kan pek bantukin ahohmanh hnuchit hlah usih. Ruang cu kanmah pumpak ca si lo, amah ca si ko, amah nih va tuar ko seh tiah ti awk ṭha lomi si. Kan dihlak te kan miphun ca si caah pakhat nih kan ton tikah kan tonmi thil kan i hrawm ti ruat hna usih. Kan duhmi kan i hrawm, kan tinhmi kan i hrawm, kan tonmi kan i hrawm lai caah cu thinlung cun mino hna zong tutan ah hin hmailei ah kal ko. Nan hmailei kal dingmi lam caan tampi, meng thong tampi aa duh rih, thlakhat lawng in kal rih. Cucaah cun nang hi pin lei kalnak ding ah hin ani hna maw na bau sual lai, silo si le a thla hna maw na bau sual lai. Cu belte tu cu kanmah le kan rian cio a si caah khan cucu i ruat cio hna sih. Ka van chim duhmi si. Saya zang ten ni zan zan tlaih khi a si lio ah khan zan ah an in hren hna va si kaw anmah palik lei le ralkap lei nih tlaih khonhnak hei ti bantuk tete um maw? A hmun ah cun thonginn ah cun a um lo. Na belte in an ka tlaih lio tu ah khan cun nan ka hmuh bantukin zei kan ti la, hram lo kho nan ka tlaih ko, tong hmang lo nan ka tlaih. Zei ruang dah nan ka tlaih? Media ka si. I kanmah mi ke ka media zong hi i cozah sin a ṭha tein mah pungṭin mi si. Zei ruang dah nan ka tlaih ka ti hna. Cu kha chim hlah ti si. Ka camera zong ka chuh. Ka cut hlah. Ka camera ka cut hlah ka ti. Ka tlaih i ka chuh. Cun ka camera stand zong a ka chuh. Ka cut hlah ka ti, ka chuh ṭhan. An ka nam chih, an ka hruai i makhan thongtla motor ah khan an ka nam chih. I a chungah khan annih palek pahnih an si caah khan ka camera kha pahnih an si caah an ka chuh khawh. I ka ti vemi hna cu ka camera le a stand hi, oh sorry, cu lawng si loin ka media card kha an pu nih a dawh. Zei ruang dah na dawh? Hihi cozah sin ah ṭha tein register kan tuahmi si. Keimah zong cu media ka si. Zei ruang dah na dawh tiah khan ka ti. I a chungah khan an ka nam tikah khatakhan a chungah minung pahnih an si. Ti awk ṭhat lo caah ka camera le ka stand cu an ka chuh. Zeimawzat cu cu chungah cun kan i sual ṭhan pah ve ko. A ruang cu keimah nih thazaang chuah in ṭan ka duh lo. Thazaang chuah in lehrulh ka duh hna lo. Nain anmah nih khan an thazaang hmang in an ka tlaih chih i an ka chuhmi si caah khan ka media kong kha a sining te ka chimmi an ka chuh chih tikah cun ka thazaang ka hman ve ko. Ka thazaang ka hmanmi cu ka camera kha ka chuh hna, stand ka chuh hna, ka media card ka chuh hna nain ka chuh kho hna lo, an ka tei. A chung in na chiahmi report pawl tah An hlo lo. Na belte in makha lio i a langpar in thlakmi video clip maw kanmah kan Hakha Times kan page i kan chiahmi tu kha cu kha tu kha cu an ka hlauhter. Cun tunai na van halmi harnak timi ah khan i thong chung ah khan cun kha bantuk kha hmanh an ka tuah lo. Ṭha tein ṭuanvo ngeitu nih bia an ka hal. A pakhatnak ah i sakhan mu nih bia ka hal. Keimah kongkau hramthawk in dongh tiang keimah pumpak kong cun ka rianṭuanmi Hakha Times tuanbia le media rian ka ṭuannak tuanbia an ka hal dih. Cun tutan i an ka tlaihnak zeitindah an in tlaih timi zong an ka hal. Cun sakhan mu nih a ka hal khawh in Khayan Hmura mah hnu ah Duye Duye Hmura i anih kha hmuhsit lei tu caah a ka hal ṭhan. Cu hnu ah Myone Hmura le anmah le an rian cio in bia an ka hal. Keimah bantukin ka hawipa zong cu an hal ve. Si, media kong he pehtlai in cu bantuk cu bantuk nan tuah nan tuah ti le lo hei ti bantuk tete khi ta. An ti. Khakha hika hin ka ṭuan hawi media pawl zong nih nan theih dingah ka duhmi cu zeiruang ah dah rianṭuanmi a bik in anmah hriamnam a tlaimi palik le ralkap pawl kha mu zeiruang ah dah video na thlak hna, live na thlah ti si. Ziah cucu kanmah kan media kan right si ve lo maw, kanmah right in kan tuah awk si lo maw tiah khan ka ti. E kha bantuk kanmah leikap in rian kan ṭuan lio kha live thlah kan duh lo ti si. Khati i kan thlah nan thlah si kan cun cunglei in anmah leikap in upa te nih kha vialte kha an rak zoh tikah khan anmah rianṭuannak kha cun takhan takhan tiah ti khawhmi si. Cucaah cun kha kan duh lo ti si. E mah belte tu cu kanmah media kan ethics mu kan kan zulhphung te kha kanmah le zulhphung te cio cu kan hngalh hau. Media rianṭuan ve mi nih media tling le media minung a si ve mi nih cun kanmah kan zulhphung te tu cu theih ahcun a ṭha tiah ka ruat. A ruang cu anmah kan va doh hna zong si loin cun kanmah media kan dirhmun zong kha kan hngalh lo si ah khan cun kam khat lei ah anmah ca zongah khan anmah dokal zong an ruah khawhmi si. Cun kanmah hrim zong kha media kan si si ahcun media zulhphung a si khawh tawk in kan hngalh i cu chung cun thawng kan lak kan thlah cu a ṭha ti ka ruat. Si kan lawm. Nizan ah khan thawngpang kan theih pahmi cu Hakha in minung pathum an tlaih hna ti khi ti kha thawngpang a van leng ngai i pakhat atu ah pahnih lawng pahnih a kan thlah nan van ti cak khan te pakhat he an tlaih lo bia ma si, asiloah an thlah rih lo bia si. Thong ahcun pahnih lawng kan si. Pathum kan si lo. Thawngpang dang tu si men la ti ka zum. Si si si. Sia ka ka la mu. Thong chung nan luh tik le palik le rak nih mu khi an van in zohkhenh hna le an thutdir dan le an zian zoh tikah palik pawl le ralkap pawl hi mipi lei deuh an ṭang ko maw, an pu cu dah an ṭhat deuh ko ci na hmuh ning? Mah nih zei hi dah an duh deuh mi si hnga? Cunglei ning ruang an tuah sawhsawh men mi si ti na kan hmuh na kan hmuh. Si. Khakha cu keimah lawng si loin te nan hmuh dih mi si ko. Khuami rammi nih nan hmuh mi si ko. Tutan hi palik lawng si lo. Palik he ralkap he an i bawm. A bik in palik tu cu hmai ah an satter hna. Palik kut in thil an tuah hmasa. Cu hnu ah anmah ralkap sin a phan dingmi si. Ralkap sin phak hi cu a har deuh lai. I nizan zong keimah an ka tlaih lio ah khan palik pawl kha a ka tlaitu cu an si. Asinain hnung le hmai in ralkap mawṭaw maw ralkap anmah an hriamnam he ready in ralkap mawṭaw kha pathum pali in an um i kha chungah khan kha karlak ah khan kei kha an ka khumh an ka khumh i an ka kalpi tik zongah khan anmah ralkap mawṭaw nih khan hnung le hmai in te ka hmailei ah pakhat ka hnunglei ah pathum ralkap mawṭaw nih zulh si i thonginn an kan chiah zongah khan ralkap mawṭaw nih a kam in an kan hngah. Cun zan zongah khan thonginn kha ralkap nih thonginn kha an ven. Cunglei nih minung an van pek hna le zan khuadei kha a kam khan ralkap nih an ven ko. Na chim duhmi cu a ti si hmanh hi cu an i khat ko. Rian pakhat an ṭuanṭi sina belte in a hmasa ah palik kha an hman hna i a hnu ah ralkap tu kha dirkamhtu an si. Zaangfah tein na zan i an tlaitu hna khan Laimi aa telmi an um ve maw? Nan chawnhbiak dan ah khan Laimi Kawl holh le Kawlmi Kawl holh kha aa dang ko lai maw? An tlaitu hna tlaitu kha Laimi an si. Kanmah Laimi palik an si. Ṭha tein ka hal hna. Du le tu hi nanmah hi kanmah kan miphun nan si ko lo maw ka ti hna i kan si ko an ti. An khua le an veitu kha chim lo in hei um si le te. Ka timi hna cu ziah nan thil tuah ning cu ka ti hna tikah kan pule nih an kan fialmi cu kan ṭuan ve hau ko ti kha si. Na kam khat lei cun zaangfah an si ve nak cu Laiholh a ummi cu mi kut in rul tlaihter kha si ko. Kanmah Laimi kut in Laimi kha kan tlaihter kha si. Kanmah Laimi kut in Laimi kha fung nih kan tuk tluk si. Cucu anmah palik pawl zong kha zaangfak ah an si ve. Khatiang tiang hna kha anmah nih anmah nih an duh ka zum lo. Siama kha Laimi kha kah hna fial hna i an mittlak buin an cunglei nawl an cunglei sinah nawl an hal ti hna kha thawngpang te kha Cutu cu ka thei ka thei ve lo. Laimi le ralkap simi ka mu Hakha chung i Laitlang chung i Chin miphun palik le ralkap simi sinah khan biachah na duhmi kha. Si tu ka chim bantuk in te palik hi a tam deuh cu Hakha palik a tam deuh cu Laimi an si. Na belte in bo khat hi Laimi nih kan nei lo. Sen thum in a tanglei lawng te Laimi an si. Bo khat rin a cunglei paoh hi miphun dang an si. Kha tikah nawlneitu le tuah tiah a titu a fialtu hi miphun dang an si i a tuahtu ding hi a tam deuh hi Laimi kan si. Cucaah palik pawl zong kan u kan nau nan si, kan miphun hawi nan si. Kanmah zong kanmah le kan rian cio miphun rianṭuantu kan si caah rammi cungah siseh, cun a bik in media cung zongah rian nan ṭuan tikah kamkhat lei cun cunglei nih tuah tuah tiah an in ti ko hna lai, nan fial ko hna lai nain a taktak ahcun nanmah nan min kha Kawl holh cun pitu ye si. Pitu ye timi cu ye si lo pitu ye nan si caah mi phun rammi zapi i kan palek nan si. Zei ṭuan ding dah kan palek nan si ti si ahcun kanmah rammi kha kilvengtu dingah ṭuanvo pekmi palek nan si, hriamtlaimi nan si. Cucaah cun nannih nan rian taktak nan i hngalh si ahcun rammi a vengtu, a himtertu ding kan si ti tu kha i hngalh ve u. Cun khi zei kan ti cawnpiak ah ka ruat ka ruahpiak hlah u palik kan hawile pawl nih mu. Palek nan rian ṭuannak ah nan sayate nih an in cawnpiakmi hna cu know yourself, nangmah le nangmah kha i hngalh ti si ko. Know your work, na rian kha hngal ti si. Khakha an in cawnpiak dih hna la kan hawile palik pawl mu nan pu le nih. Chim duhmi cu nangmah cu mi zeidah na si ti ahcun pitu ye na si. Na rian zeidah si ahcun pitu kha rammi kha va kilven na rian bak a si caah cucu na hngalh ding ah kan duh piak. Cucu cu hlan ah a hmannak a tlawmte, a ruahnak tlawmte. Tu hi cu a ruah caan bak si, a tuah caan bak si. Cucaah cun rammi kha nan um nan nau kan si caah i fahnak cu nan pek dingah kan duh piak hna lo. Rammi sin tu ah hin nan i tel khawh lo zong si le rammi harnak fahnak a pe lotu kan miphun hawi rianṭuanpitu ah in ruat hna usih le cang ve u ti kha kan duh piak hna. Bal ding nai ti maw? Si. Asiahcun Siapui hi bantuk media pawl hmai ah biachimnak caan ṭha na kan pek cak hin media pawl kan zate ai khan van chim ka duh kan lawm tuk ti kha van chim ka duh. Ka lawm tuk ve, ka lawm tuk ve. Thong zong cun na van chuak i media na hawi na rian ṭuan ti hawi nan zate kan zate nih kan lawmhpi tuk ti kha zong kha van nolh chih ka duh. Ka lawm tuk ve kha. Si. Si the Chin Post thazaang a petu ang nan zate chung kan lawm. Tu hi mipi cu an umnak hmun inn cio ah khan an ṭin cang hna i atu media pawl cheukhat lawng an tang. I hi vial hin kan live cu kan van dih rih lai. emergency in thil cang um sual ahcun lampi kan ṭim pah le kan lui pah zong khan live thlah khawh piak kan van zuam hna lai. Kha zan lai ṭha ti u.